Azul, ttṣawra-kini i d-tettwalim, neṭṭef-itent-id di temdint n Tizi Wezzu, akka tettwalim dagi la poste Cixi, d amkan diɣen la clinique Ṣbiḥi, attan ar tamayin, d amkan anda ttilin les fourgons zik yettawin alamma d tama n Lwad Ɛisi neɣ Asix Umeddur, dakini d abrid yettawin ɣer la clinique Ṣbiḥi akked la station ar zdat-ina, d la station yettawin ɣer Rǧawna. Akka tettwalim dakini diɣenni d talemmast n temdint, daki tella lakul Takuct ɣer lḥiḍ akini. Ur zdat d abrid yettawin ruḥ akkenni alamma d Lwad Ɛisa. Tettwalim kullec yeɣleq, xuṣṣen lɣaci, ass-agi n wass n 23 meɣres 2020. Akka tettwalim dakini la rue de la Paix, ɣelqent akkit tḥuna di tama-yakini diɣenni. Waki d abrid yettawin ɣer centre-ville, rrif lbanka La Badr, u dakini d talemmast n temdint akka d-tettwalim. Talemmast n temdint anda ur qwan ara lɣaci, nettemlil-d yiwen sin, akkagi ad d-kerwaziḍ yiwen sin, tikeryas llant, voilà, wakini d talemmast n temdint akk-ya, l'avenue tameqqrant n temdint n Tizi Uzzu, akka tettwalim ɣelqen les commerces, neṭṭef-d ṣṣawra-kini gar 3 d 3:30 ar 3, ar 4 ɣir 4 tmeddit n wass n 23 meɣres 2020. Tanemmirt. Ad nernu kan ad d-nini belli ma yella Lactel, tini takebbanit yettabaɛen tilifun, takkit di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, nwala-tt llint tewwura-s, lbusṭat i tama-nsent, akka am taki d-tettwalim, la poste Cixi, ḥaca les DAB, akken s-qqaren, les distributeurs automatiques, waqila i ifetḥen, u diɣenni ma llan yidrimen neɣ xaṭi. Ma d lbusṭat ɣelqent tameddit akini, ṣṣbeḥ ur neẓra ara, ur nwala ara, mi tameddit akini ɣelqen. Ihi akkagi, tanemmirt-nwen, ar tufat. Belqasem Muḥend Saɛid, seg Tizi Uzzu.